I'm the answer to your every cry, solution for the weary heart. I bring to you the news. I'm ready. Ngiyakubingelela nalamhla mlaleli egameni lenkosi yetfu Jesu Kristu. Angikwemukeleke mlaleli nalamhla ehlelweni lwetfu lokufundza incwadi yetfu yemihla ngemihla lokuyi-Rhapsody yemaciniso lebhalwe ngumfundisi Chris Oyakhilome DSC DSCDD. Lamhla ke ngumsombuluko 20 kuyo inyanga yeMphala ku-2025. Sihloko salamhla sithi kukhululwa kwaphakadze. Livesi lekuvula ke silitfola ke encwadzini yabase Efesu sahluko sekucala livesi lesikhombisa lithi ngengati yaJesu sinekuhlengwa nekuthethelelwa kwetono ngekwengcebo yemusa. Haleluya. Uthi umfundisi bewati yini ukuthi iBhayibheli alisitsheli ukuthi sicele uNkulunkulu ukuthi asicolele. Ngetulu kwaloko uNkulunkulu akazange ente nendlela yekuthethelela kwakho ngalendlela bantfu labanyenti labacabanga ngayo. Kunaloko wenta lokungetulu kakhulu wasinika kukhululwa. Haleluya. Kuthethelela kusho kucolela. Loku kutsi lokubi nome tono letentiwa soni tihlala tibhaliwe phansi, kodvwa yena akasabalelwa tona nome akasajeziselwa tona. Ngulena indlela bantfu labacolela ngayo. Kodvwa akusiko loko Nkulunkulu lakwenta kuKhristu Jesu. LiThestamente lelisha lisetfulela liciniso lelikhulu lekukhululwa. Incwadi yekucala yaJohane sahluko sekucala livesi lemfica utsi wetsembekile futsi ulungile kusithethelela tono tetfu. Haleluya. Kodvwa leli gama lesiGriki lelihunyushwe kuthethelela empeleni ngu-afiemi lelisuka ku-aphesis. Leli leli gama alisho lucolo. Esikhundleni saloko lisho kucosha. Lisho kususa ngalokuphelele nome kwehlukanisa. Loko kukhululwa hhayi kucolelwa. Nkulunkulu akazange ayekele tono takho tibhaliwe wabese uyakucolela. Cha, watisusa ngalokuphelele, tatsatfwa, tesulwa. Haleluya! Kungako singapheli ekucela Nkulunkulu kutsi asicolele. KuKhristu tono tetfu tacishwa, tagezwa, atembonywanga. Kufa, kungcwatshwa kanye nekuvuka kwaJesu kwaletsa inhlawulo yesono lephelele, yaholela ekulungisisweni kwakho lokuphelele. Haleluya! Labanye bacaphuna emavesi kuMatewu, Makho nome Lukha kuvikela umcondvo wekuthethelela. Timfundziso taJesu kulawo mavangeli abewebantfu labebasengaphansi kwesivumelwano lesidzala ngaphambi kwekufa kanye nekuvuka kwakhe. Kodvwa manje sitidalwa letinsha kuKhristu, futsi Nkulunkulu ute umbhalo logciniwe wesono sakho. Encwadzini yesibili yabaseKhorinte Isahluko sesihlanu livesi lelishumi nesikhombisa utsi ngako-ke nangabe umuntfu akuKhristu usidalwa lesisha, tintfo letindzala setendlulile, konke sekwentiwe kwaba kusha. Ayibongwe iNkhosi. Ugeziwe, wahlengwa, futsi wangcweliswa, akabusiswe uNkulunkulu. Haleluya. Asithandaze. Babe lotsandzekako, ngiyakubonga ngekukhululwa lokuphakadze kwetono lenginako kuKhristu Jesu. Ngihamba ekukhanyeni kwekulunga kwami. Ngati kutsi sono kanye nemiphumela yaso ide emandla ekubusa etikwami. Ngiphila ngesibindzi futsi nangekutetsemba. Ngijabulela kuhlanganyela nawe lokungaphazamiseki. Egameni laJesu. Amen. Kuchubeka ke mlaleli nesifundvo utawufundza kumaHebheru sahluko selishumi livesi lelishumi nesitfupha kuya evesini lelishumi nesikhombisa. Incwadzi yabaseKholose sahluko sekucala livesi lelishumi nakubili kuye evesini lelishumi nakune kanye nencwadzi yemsebenti yebaphostoli sahluko selishumi nakutsatfu livesi lemashumi lamatsatfu nesiphohlongo uye evesini lemashumi lamatsatfu nemfica. Bese-ke kuthi lamhla ehlelweni lokufundza liBhayibheli ngemnyaka munye lamhla kufundvwa incwadzi yekucala yaThimothi esahluko sesibili livesi lekucala uye evesini lelishumi nesihlanu kanye nencwadzi yaJeremiya sahluko sesikhombisa uye esiyahlukweni sesiphohlongo. Bese-ke sesiba nelihlelo lokufundza liBhayibheli ngeminyaka lemibili. Lamhla-ke kufundvwa incwadzi yaJohane sahluko sesitfupha livesi lemashumi lasihlanu nakubili uye evesini lemashumi lasitfupha. kanye nencwadi yesibili yemakhosi sahluko sesitfupha. Haleluya. Angiphindze-ke mlaleli ngithathe leli thuba ngibonge ukuthi uhlale nami sisafundza livi leNkhosi. Ngikholwa ukuthi ubusisekile sisafundza sibonane kulokulandzelako. INkhosi ikubusise. Cela ke mlaleli ukuthi uma ngabe bowusengakayemukeli iNkosi yethu Jesu, umane usho nankha emagama emva kwami uwasho ngenhlitiyo yakho yonke. Haleluya. Thani, O Nkosi Nkulunkulu, ngiyakholelwa ngayo yonke inhlitiyo yami eNkosini Jesu Kristu, iNdvodzana yaNkulunkulu lophilako. Ngiyakholwa wangifela nekuthi uNkulunkulu wamvusa kulabafile. Ngiyakholwa uyaphila lamuhla. Ngiyavuma ngemlomo wami kutsi Jesu Khristu uyiNkhosi yemphilo yami kusukela lamuhla. Ngaye nangeligama lakhe nginekuphila lokuphakadze. Ngitelwe kabusha. Ngiyabonga Nkhosi ngekusindzisa imphilo yami. Nyalo sengingumntfwana waNkulunkulu. Haleluya. Siyakubongela ke mlaleli nyalo sewungumntfwana waNkulunkulu. Haleluya. Inkosi ikubusise.